Ele tua ne fiafi. Ile swafa manu malo ye Yesu Keriso ia. Dei matou e 𝚘𝚙𝚢𝚑𝚡 ia o le CKA mai le lamua Wellington ia matou te ofolofa ma whaatalo whatuai sa moa mai o maunga maurunga se io nei. Le whangaloina fo ile mamanu o le tala lelei o na tūlanga whanupea. Whaatalofa atu fo I whaululunga le CKA mo na la laefia. Ia whaatalofa atu fo I le Global Kingdom TV channel. Ia liona whaululunga fo I maona paanga ese. Whaatalofa atu fo I le tapo inga mau si o mātou e kale si pele I tone Samoan Assemblies of God. So sunga I whawhengainga ia mai am oka ma whalitua I anu fou. Ia mai se foi nei o mātou mātua malolo manu malo. Pasta afele fonti afele ma se o mātou tina I afelila. Whawhitai le lua tāpua inga, whawhitai le lua tatalo. Ia whaatalofa atu fo I wau mai masani. A inga fo I lātou fo I muli tai le nei au unanga. Ia whaatalofa atu fo I le alama le au unanga. Ia mo le malo le atua molona malo ia le atua le ai lava tātou whai maampasa o lona malo ia whailo lona whinangalo au tātou iei leila lo langi le tu mau ia whaatalofa atu ai malo soifua malo le langi mama ale a mata atu tātou whasoa por tātou por kalame nei apiapi se pese a uma ia tu inatu le le sunga ia Fuimaono Samuelu a fele ia e 𝚘𝚑𝚡𝚗 I tātou se tālu nei e fiat, whaamania mai le tua.
e toe a pio mai no matai. Ia leari e toe a pio mai no matai. Praise the Lord. Yes. Praise the Lord. Father, you are faithful. Yes. He matautia o io mo au. He lei se tusa ma oe. O oe o lea tua ma malu. Mātou te vi ia, mātou te si tia lo lava vi inga le nei tūla. Ma mātou whawhataia oe o no nei awa noa o whapena tu ina mai. Wa whapena mai foi ona whauna mātou whaasoa e ale lo fionga pa ia. Tala tata oe ta mai le nei tūla i whapena alu malamana lo upu. O a po kalame o a fofuanga o fo tau po la whapena mātou. A whaasoa ina le nei tūla. Tala tūla wa ia te oe ta mai i alu mali whaunga. O i se olo whaapeo na whaalongo mai ta mā, taula tata o e ta mai whaapeo ta tala lo na whaalongo, ta tala lo na loto ta mai ni whaapeo na talia, le upu moni mai lo fionga pa ia. Whamanui o e le auso, whamanui fo o e le au whaalongo longo ma lau mai moa. Iu ne mea o mone vi inga e whaafo ia tata o e. Jesus, we love you, God's people say. Amen. Amen. Yep, the yellow to a name, yep. Patalo fat foi lu sunga le dia o ne fi malo se fu malo la ni mama le fu tanto. Amen. Mo mai ni fiafti ia e bi ia I piele tua. Sa mor tanto fa so ni fiafti ia ole a mo mai le ile Tusi Ioane lona mata u tolu a lona fai u tolu e o ile valu ia na to si ile fai u fulmal fa se io o fai pues fulma le lima o le Tusi Ioane ia lona mtau pe tolu lona fai pues e tolu e o le val ia na to si le fai pues suma fa se o fai pues suma lima ia la tu ina tu le sunga le lia au ia Sooalo ia na te fonga ina le upo le tua mo tanto ni a fiafi pa mo le lava Sooalo ia tai ia fa fonga mai le Faitau ina na fiona pa ia le tua ni fiafi ua tali atu Iesu ua whape atu ia te ia e moni o te whai atu ia te oe a le toi whanau le tangata e le mawhai o nei loa e ia o le malo le tua. Amen. O whai mai ni ko temo ia te ia e mawhai ea whape whea o na whanau o le tangata ua toia ina. E mawhai ea o na toi ofi i le manala o lona tina e whanau mai ai. Ua tali atu Iesu e moni o te whai atu ia te oe a whai e le whanau se tasi i le vai ma le anganga e le mawhai o na sao ia i le malo le atua o le u whanau mai la le tino o le tino lea o le u whanau mai fo i la le anganga o le anganga lea aua e te ofo ua o whai atu ia te oe. Amen. O whai atu ia te oe e au ina toi whanau mai o tau e angi le matangi i le mea e loto iai o ia e te whaalongo fo i lon angi a e te leiloa le mea na sawai ma le mea e alu atu iai e whapea fo i lato uma o e wa whanau mai e le nganga Fe pasu fa ma suma lima. e pei ona si tia i lunga e mose o le ngata i le vao e au ina whapea ona si tia i lunga o le atali i o le tanata ina ia le whano se tasi e whatutua ia te ia a ia maua le ola e whalavau. Wa ua whape lava o nā lofa mai o le atua i le lalulangi o ia au mai ailo nā tali e to tasi ina ia le whano se tasi e whatutua ia te ia a ia maua e ia le ola e whalavau. Whamanuia mai le atua e tusa ma le Faitau ina o lana fionga ia tō maupea ia te ia lona vi inga e whaavavau. Ia lele ono o le neiva i aso a o le tātou whasoa sa mua le neia fiafi. E whaupuina whapea o le o Faatusa o le anganga Paia i le Tusi Paia. O Faatusa o le anganga Paia i le Tusi Paia.
Amen. Ono ni aso le aso mua ke topa. Yeah. No sunga eliawa. Pa. Ole ile tuspa ia. E lua kalena o lai au mai ai tuspa ia. E taua pa pea o le kalena pa ia. Ia ma le kalena fa e pelu. Ia e whaupopo ia i ma le kalena i ona pōnei. E taua o le kalena pa ia. Ono le teimi lena o ese ai isa la elu mai e kopito. Na sui ai e le atua le kalena. Pai mai ai le atua ia mose. O le masina le nei o a pipa. I le kalena e pelu. O le masina lona fitu. I le kalena e pelu. A lela ufa atu mose. A vea le masina le nei o a pipa. E a vea maulua i masina o le tausanga ia te o tau. So i le kalena la pa ia o le urua i masina o le tausanga. A le kalena e pelu. O le lona fitu o masina o le tausanga. A o ona po nei. Tu so o le masina lona far kalena leo tato iai. Le lawa tato wo mai wo mawai atu la tausaminga o Paseka, tausaminga o le Pentekoso. O na valo le i masina e tolu. A le masina le ana te nei o apeli o io setema. Te ia o mai le ulu fale mai ia o ke topa. Ia le na wha manatu i sana e tausaminga ia te tele ia tolu o le ili ngā pū. Ia o le tausaminga o le tongiola. Ia male tausaminga o le fale apitanga. Ia po le fale whetawhai. O le masina lao i le kalena la e pelu. O i kalena le paia. O le tusa o le masina lona fitu. Le masina le nei o ke topa. Ai o le ona ingoa i le afoia i le pelu. O eta nima po tisi. I le whatatianga la i le afoia i pulkalame i le tuspa ia. O le aso mua. O le aso sefulu. Ma le aso sefulu ni manga i lufu tasi. A le angala o kalena le nei o leu whamanatu ai i sala e. Tusala o lua mawai atu le ni ngā pū. Ua mawai atu le tongiola. A le asfareile. Le ana amata whamanatu mai ai. Le tausaminga o le whale apitanga. Ia po le tausaminga o le whale whitafa. E le ngata i na whamanatu. Le tausaminga lea i le o mai o le nuu a o i le bau. I le tausaminga lea o le whale apitanga. Ia po le whale whitafa. Le mafu anga lea na whai mai ai le atua. I le ia mose. Ma ai le fua o le rimoni. E whai ai le whele fo i le ilalo le ofu o le paitaulanga. O le afo i tau o le paso. O le taso. E lima o na nops. O na pona. Ia o le fua o le rimoni ma le longo. E iai la le taua na mafu ai o na whai le atua ia mose. Ba ai se Faatusa o le fua o le rimoni. Ai tango ni e ta le pepe tipi le fua rimoni e te tala. Ngai mata le iai e whai potu le vai ngot tonu. O potu la ia. Iai masid. O le ata le na o le whale apitanga sa no nofo ai le no a o malanga mai le vao. E le ngata la ina tautala i le whale apitanga le form up mai tonu al fu o le rimoni. A o sito le rimoni. E ono se lau se funu ma le fitu. O tu la fono ia. Le nga tausi o le mafu anga lea. Le ala wo mai nei. E le ngata la ina wha manatu ia Israelu. Le malanga mai ale no. Ai vava ai fo i mole lumana. O le ili ngā pū le wha manatu. O le ba ainga le lumanai. O lo tala noa i le pū e lia i le taimi o le singtiasa. Le anga wha mai le tala tuspa ia e lia fo i le pū. O le pū le atua e lia pe tātou te mana na o iai. Pe tātou te le mana na o iai e lia le pū mau.
le pu le tua po le pu whauma, tala le tusi paia, e tā pena ai le whanau le tua mole si tianga. E ili lo le pu whauma, o lona winga ua, o mai le taimi o le si tianga, e ande ai le kalesia po le mana mea a Iesu Keriso o i lātou ua talia o Iesu e whai mali i mawhaola. O le tongi ola, o e le taimi e momo fo le toi tu mai o e na hoti o ia Keriso o na niua lea o tātou o e ola pea na ame ina hae lea o le ata lea o le tongi ola. Leanga ua si tia o e ua e ola, le lae urufale i le ola e wha amavau. O le ata tonu ngā o le apo, tausa minga o le tongi ola i le ba ai i le lumanai. O le taimi e ave ai lana whanau, o e ua i le a o le atua po ua ulu fale atu i le ola i le toi oti. Ai o le tausa minga o le fale fitafa, po le fale apitanga. Le alai fa mai e le tusi a whaalinga lua fultasi. O le langi fou, ma le lalo langi fou, ma le fale feta fai o le atua e au mai le langi. E uru fale ai tātou, le watalia Iesu Keriso e whai mali i mawhaola. E wila le tātou te wha manatu ai utaia, le tausa minga ia, a o le mata mata i le lumanai, o le tala noa mai le tusi paia, o lo tala noa i le ili ngā pū, o le ata o le sitianga, tala noa mai tausa minga o le tongi ola o i lātou umai o le sitianga. Ma le tausa minga o le whale pita whai. Ua tā pena le langi fou, ma le lalo langi fou, ma le Jerusalema fou langia o le whale pita whai lea. E no nofo ai le whanau a le atu. Mana ia le nei vai aso. Amen. E tā pena ai. Tā pena ai. Oe mao. Amen. E na ia au e wha mao ni ale upo le atua. E toi a fio mai lo wali ma lo whaola. Pe ona pese ai ia Sooalo nei a fia. Amen. O lona li ma lona whaola. E toi a fio mai. Ia pese lo wha popo. Fuimaono e vinga ile. Tausa minga lea a tātou tele i o atu tātou whasoa nei a fia me spoi Sooalo. E matua tausa minga nei pa pese se tausa minga wale wha noa ia. Usa me o le celebration. Yes. Usa ue o mai elia. E o mai whaatase i a hingo wō mai masani. Then they celebrate they break bread to say e whai tausa minga. Tuso o se fianga. Nei whapea nisi o isori. O le aso whangongon mea o le ininga pūma ele ai atu so o le aso nei to say o mai whatase and then it's all about remembering ia man tuol mea na whai ele atua so toi mana tu natu i le mea i mea na whai ele ele atua po le mea na amai ele atua na nua and then we're remembering and honoring and then beona ta ue sungara o le vaaile na i le future because o le vaaile tau tātou vaaile we look towards the future te nis whaitangata whamai o le whainga o le whalea whamai e tasi lua tolu whae auanga i whaingi walls atu se mangi a la au ia i loa lea ia i loa le sky ia i loa le sky na wa o ia vaine o toi me toi ma fau o i foi mai o ia mai te mama ti na fa na mai to tonu ma toi Faitau ia tusi i fa pera toi ia toi fa manatu i ta mai ti mea na tupu ia so la ona ta o to la ima va ai le fitu a wa tu so io fitu toi mau mai ia toi mau mai manatu fo ile ngata fo le o ia toi e tu so toi fa ali mape o se ata ti fanga ta pe ata ai lunga le fe sa o so pe ala o sa o le mea tu ia so la o i foi tatu va ai la au dale pele ta ua ke le la ole o mai tu fa sa va pe o sa ni so tu so ngal wenga o lo fa ia o ngal wenga na vai
pena fa manatu ai Manatuaili. ele tau saminga ne ia vi le li Amen. pe ona tata pena e sau no Oliver I love ngai in the future o tu sa o leo tatu leo tu sa fa mainisi o te mene lo fa poto mo Israel wa toi foi isa ia tangata Israel onla o tau saminga ia le li Amen. So lo pe so swani. o manai le fa so a Fuimaono e o mia mari le fa lo fo ai o no le turita mo e tani tatu teni le tulale o tatu pokala ole mea tau ano Paia ona ole tele o tu singa mai o fenga toi pere wa pe ole shadow le au ala foia mai la I fenga o le ala wa tangia mai I e pe la na sa no ala sunga taitai ole ma o tau saminga foi le sona no foi ase ele sona no foi ase nga o tangata o sau winga pe na sau no ile toto tamai mamoi mai la to uma o talia Iesu fa fa o sa so fia tele ile o sa so fa no pe sau no ole aso matua fia ai fa awa emoniale o pure o ina tonu atu o pure e fa va vai pe fai fa reina le te wa ve se va fa vai a trai se o le mo le fa vai fa me fa vai e pe o ina tonu ala uta o I tonu ala mo ile fa fa vai pe fai e ngata tasi uma ai mo mo tau saminga le e pe ola so le titi ngai so atu le tau Ia vi ele tato fa so ne fiafi o Faatusa o le nganga Paia ele tus Paia o le tus Paia e yenga ngana na Tusi ai tus Paia e se mai le ngana e pelu lenga liliu mai ai lenga Tusi ai le fenga inga tuai a le ngana e leni lenga Tusi ai le fenga inga fou le liliu mai ai le tato Tusi wal bato bitono so wa kau ai swinga kau e la ngana Fuimaono e ta ua o ngana fa perfecta e foi ngana e ta ua o ngana fa Faitau e foi ngana e ta ua o ngana fa metaphor ia foi ngana e ta ua o ngana fa simili ia po isi foi ngana o ngana la na Tusi ai le tus Paia ia po fetalenga pe ona sauno ai 𝚟𝚑𝚍𝚎 e pe la ona ia foi mo me o ngana Faatusa e pe la ona ia le tatou mtau punia fiafi o Faatusa o le nganga Paia ile tus Paia ono ngaluenga ese ale failonga mangaluenga mamana le nganga Paia o le fina ngalo alofa faatino fo ilea o le tama e faalia mai fo ilea I Faatusa o le nganga Paia o nei Faatusa ese ua tui na mai ai winga fa ale natura po le faasupa natura o le nganga Paia mangaluenga ale nganga Paia e peifona ye Faatusa o Iesu Keriso le alo le atua e Faatusa ai o Iesu Keriso o ia o le ala o ia o le upumoni o ia o le ola a tatou mata le tatou tusi Faitau nei fia e pe e tolu Faatusa ia a mai ai mua o le Faatusa faaletino e te mau al Fuimaono fa mai le vaenga lea o le ua whanau mai la le tino o le tino lea o le ua whanau mai foi la le nganga o le nganga lea o Faatusa ia le nganga mai Iesu Keriso e winga I le nganga Paia o le mua la o le Faatusa le tino a Faitau la a fai e whamanuia le atua I lo wafine ma ua maito seitulo e longo tautou te ave I le upu lea o le ola pe a fai oi ua ola se ua fine ua manuia pepe maletina ua ola pa pe nalat fai mai o le whanau mai le tino ua ola
o le tino lea. O le ua whanau mai fo'i lea nganga. O lea nganga lea. Whapena fo'i. Aua fo'i na tātou whananau mai male angasala. Alu taimi tātou te talia hai Iesu Keriso e whai mali ma whaola. O le nā ua whaola ina lo wanganga. Le nā ua ola lo wanganga. Tuso toi whanau tātou lea nganga. Lea lapi ona tala noa ia Iesu Keriso ia 𝚜𝚘𝚏𝚑𝚡𝚏. Lea lapi mai. E peia ona ola le tino. Whanau mai le tino o le ola. Whapena fo ila le whanau wha le nganga. E ta ua fo ua whaola ina lo wanganga. A le tino la. Whato a whaola ina o tātou tino. Pe a o le taimi le si tianga pe on whamanatu ai. Ia le tausa minga le nei vā yaso. Lona lua. O le paenga lea mua. Pe o se tu la fono wha maele tu langa wha le natura ma le wha le nganga. O lona winga tātou te ola i la le tino wha pia fo i la le nganga. Ai Faitau le Roma e valu wha i mua e o suma le tolu ma le kalatia e 5 wha i pasuma le ono e o le lufuru ono. O lala e tala mai e le apostolo e Paulo. Le ese senga o le tino ma le nganga. A o le ata e tasi, a whai te ola le tino, e te ola fo i wha le nganga. Lona lua, Faatusa wha le natura, e te maua le whai upo e balu. E angi le matangi le me loto iai o ia. E te wha longo fo i la na angi. Ai te lei loa le mea na sauai. Ma le me alu atu iai. E wha pia fo i lato uma. Oe ua whanau mai i le nganga. Timoteo e te whaalongo i le matangi. Ai te lei lole me sauai, ma le me alu iai. Whapena fo i tātou pe a tātou wō i le whale nganga. O le ata o le matangi, o le ata lea o le nganga Paia. E unseen pe te tātou te lei loa leanga o le nganga. Ai te whaalongo ina lona siu fufonga pe a musuia oe ina ua umona e talia Iesu Keriso e whai mali ma whaola. E le ngata la ina e whaalongo i la nangi. Ai te whaafonga fo i lona siu fufonga pe a e tu ina atu lo te ngata mo ia. Amen. Lona tonu, Faatusa whaaleanganga e te maua le whai upe suma le wha. E pei ona si itia i lunga e mose o le ngata i le bao. E hao ina whaapea ona si itia i lunga o le atali o le tangata. O Faatusa ia e tolu, le ena peina o illustration na mamoli mai e Iesu ia 𝚜𝚘𝚏𝚡𝚏 e wha matala ai le ngā luenga manino le nganga Paia. O le ata le i whaaleanganga. O lina ua utia le whana ua ai sala e le bao le ngata. E whioti ai. Mafuanga ngā leina whaile ngata matu i lunga. O le ale teime utia ai a whai te le tepa i lunga. E le wha o leina e te le ola. A o le teime utia ai oe ona e tepa le i lunga. Ona wha o leina, ona e ola lea. Whapena umai. O le ata o lou tali tonu ma lou wha atua e mafu ai ona e tepa. Whapena fo ila Iesu Keriso. E ese leiloa, ese lo tātou talitonu matalia. O le se senga, e ese lo tātou lo Iesu, ese lo tātou talieina o Iesu. E alanga e talieina Iesu, ono wa e talitonu ia te ia, ma ua e whaatua ia te ia, na maliu o ia, e mangalo ai, o ia tātou wangasala. E mangalo ai i mātou. O atalai e tonu, e tusa ma le tātou mata upure nei e fiatu. O Faatusa o le anganga Paia, i le tusi Paia. O le vaenga mua, e Faatusa i le vai, o le wota. E te maua le Ioane fitu, whai upo e tolu, malu e o le tolu iba. E te maua le Ioane wha, whai upo e suma le tolu e o le suma le wha. E te maua le salamo e fitu lua, whai upo e ono. O le salamo e valu fitu, whai upo e fitu. O le Isaia e wha, whai upo e tolu. O le e feso e sfuru fitu, whai upo e ono.
E o fantasi ma le mua le kolonito sifuru fai upu e wha. O le Faatusa mua la lea lua sunga lia. O lo Faatusa i le vai. E se lua soani ia pese lua whaasoa foi e tusa ma le tātou tāu pulni e fiafi wha mole lava. Ia, e pe mane te lau wha tau tonga o le vaenga lea lau sunga te ta. Ai masalo lea lau a matatu le vaenga lea. Ona o lewa no usai foi mo su e tūlanga o le vaenga lea o le Faatusa lea o le nganga pa ia o le vai. Amen. Osa o le the water. Tusa life maya le speaks of his power to fill the believer. Nice. To overflow with spiritual life. Yeah. They folele ole e tau tala i le mana. E mawhai o na whaatumu i nai. Tangata taitonu. Ia ona tawhi atu le i o langa whare nganga o tangata. Amen. E peila e tele Faatusa sanga e pe fo o tala noa le ia Ioane. O Ioane. E tele tala noa tamale o Ioane i lungo o vai. Ona o te amia le ato le papasonga. Ona o le vai. O le ata o le tangata fo i lea ua ngasala. E wha mangaloina. Ia maleata fo le al fa pon ngale kana kalilaia pe o vaenga lima le mai Ioane ai tele ia Ioane i lana tala i lungor vai pe se tanga tole le masangi lungor vai ona o le si e tala ani kotemo pe lan tatu tala no de Tusi la ni kotemo o le ato le fa mamaina ia to e tala le fine Samaria o le olanga feliwaina o le vai ta elenga i petesa tatu suela i tatu mamla mai ai. O le ata o le vai. O le ata o le malolonga. Ia. Ai tatu te iloa i. O le ngaioi mai a le vai le pe o nei fo tele whamitale ina i le wingon mo le vai. E whama mai nai. E pe a le tatu Faitau tala le ani kotemu. O le au ngale o le vai. Atatu manatu fo ila mo utoi abelo ma la fa potu tala ile fine Samaria sa i ngol vai o la ele ilo fine Samaria ole vai mele la tanno ole vai ola le la tanno he is a living well le tanno ma fine Samaria la no fa to ia Iesu au mai le vai nga o chain vai e te tofiei ole vai nga te vai e te tofiei vai a le vai lo te vapu ia te le te fiei o whamtalanga na o nisi vaenga i le vai o le ata o le anganga pa ia awa e pei fo ile le a flowing le mana o le anganga pa ia ma tawhi atu le whau unga le anganga pa ia e ma fai fo le mani ia i stanga e tawhi atu ta whenga ia e tawhi atu i lea tu pea e talfo le a skip Len tatu wa inga ola ia. Ili mo kau kia le. Ola me sai tunu sai. That's right. That's the power of the Holy Spirit. Amen. Yeah. Tau tala i vai. E peila la usia ufa pulanga i tele tu singa ai langa tu pulse. Ai ia ta tele mo te me ta vai ia foi le vai ia. Fuimaono place. Ia bi hele nano ma ia faso Fuimaono be so ani ma re pe na ta we so Sooalo o le nga Paia ia po le simpoa le o le vai tu sa le fa me tu sa fa me na te fa mama na te fa mama ana te fa sa loto na te fa sa loto i tatou I look for a me from he refreshes you. Yes. MANAI le salamolena mai salamona mo for me ia peita to se la auto tafania. Yes. Tafania le veitafia. Matuala ato a alu ruti to le veitafia e ola. Yes. O le nganga Paia na te mai le ola i le tangata a mawaa o roots a mawaa ia le fasa mo le
la auto to ta fani a ma wa au roots fa bena na ola le ola la awa tu so la ola la awa tu sala o tato na ama wa ai tato a tono le nga pa e la ola ai tato wa pe na tawa fa sala mo na fa mai e fu mai fo i ona fu i ona lava tau a we nga le o tau o nga fa o tau uma e tau fu tau ola e le nga se tasi se tama so le tau pole season a ele fa pe le winter o la mai ele fa mai o season uma e te tau o la e ke manguia fo ia o le ngaruenga ngai fai le anga paia ia i tatou a ma wa ai tatou i le anga paia o le vai le ana te a po le vai ta fena na te solo mai ma wa ai tatou i tu polo le tatou ia fa mo le to ia le tai mul paso ai sa o le te ona fai me fu Jeremias fu fito fai o koe bandu a wa o ia fa pe o le la au wa to i tafa ane o le vai wa so solo atu ona ai tafa ane o le vai tafe na te le loa fo i pe a o mai le vevela ai lau ola o na lau e le atu wale le tausanga o le la mala e fua mai pe a lava o na fua e fo la ona fai me le salam mo fai pe tolu pe ona tangu Fuimaono o le vai o lo Faatusa i le o le nganga pa i o lo Faatusa i le vai o lo tautala i le ola e la na tau ai lo tafe e le whanau fo wina ai tatou pe la na tala no atu e sunga i dia o ne e pia le ngata ina fa fo wina ai oe ai fa malie ina i fo oi pe fo na ta we e Sooalo le tala i lea foi pene sa Maria na malie le loto ina ua na mala malamba i le vai le tala noa atu ai Iesu Keriso That's right. lona tolu e le ngata ina wha malie ina ai ai o lo tau tala fo i le wha mamaina po le fuluina wha maina ai ia ai le ngata fo i le o lo tau tala i le ola e wha mabau e ala ia Iesu Keriso le ala fa mai ele Ioane le tolu fa tolu valu o tolu iba o se fa tua ia te au fa pei ona fai mai ai le tusi e tafe mai o mai tafe mai to tonu ia te ia ole baiola wa feta la yato o ia i na upu ile anganga e maua i na tou wa fa tua ia te ia wa ona po ia ele i maua ile anganga pa ia awai le yo o Iesu i lona mamal o le taimi tonu alea o le tausa minga o le fale fitawhai e pei o na whaamanato i nei vai aso o le masani lea a olo le tausa minga lea i le vai aso le nei e whai sauninga a olo i le aso mua e o i le aso ono e wha o e o tasina o i le vai se roa e aso mai ai le pakete vai o mai lole sa ai la lol pesini le yaile la lol fata Faitau langa e o lole aso muli e fa fitu la no walu se loa e aso mai ai la pakete ina ua uma sauninga le atu tutanga tai o se loa ai tu la lo Iesu Keriso ma faila na fitalinga le o se fa tu mai iatia e fa peio na fai mai ai le tusi e tafe mai o vai tafe i to tonu ia te ia o le baiola lea lai Faatusa ia i lea nganga Paia pe ilan sau noa e te ola ai e te ola ai fo ai sea e lo o ia lea lai fai mai ia Jeremia po le ale bebela o le tau ai e iai to tonu o lea nganga Paia e le malue e ola e lau ola e lau usiusi ai sea langa le te mau tonu o lea nganga Paia le te lua mafuta amen o le Faatusa le o le nganga Paia e au ngai ai te oe e au ngā fo ia te e au ngai ai te tātou ma tātou o e ua talia Iesu Keriso e fai maali'i ma whaola pila wha meile salama o le fiturua vei preono e aluifo ia e pei o le ua i le motia o le ua o lo tala noa i le timu
ua sele e pei o le timunga ua susu ai le lau ele. Ma pena uma le ata o le anganga paia ele teime whāu ai le anganga paia i ata. Oe ma whaamanuia e ola. O le winga le o le anganga paia Faatusa ai le anganga paia i le vai. E whaamalia ai oe. E ola ai oe. Whaafowina ai oe. Whaamalia ai oe. I lo ngā lalanga ia. A le awala mua o le talia o Iesu ke risa e vai ma le ima whaola. Wa mai leo Iesu o lana mea alofa poa e pua lea ia te oe ma e a tātou talia ina o ia. Lona lua, e Faatusa i le afi ma ai. Paia, e te maua e soto e tolu whai upo e lua, e te maua le mātai o e tolu whai upo sumartasi, e te maua le ngā luenga e lua whai upo e tolu, i saia e whā whai upo e whā, e soto e sfuruiva whai upo e sfuruvalu, tusi e malaki e tolu whai upo e lua e o le tolu, o le e peru e sfururua whai upo e lufuruiva, ke nese e sfuruiva whai upo e lufuru whā, lua e tuku mua sfuru e o sfuru whā, tanielu e fitu whai upo e iwa, male i saia e ono, whai upo e sfuru male lima. Whai maile e peru le sfururua whai upo e lufuruiva, a wā fōi o le tātou atua o le afi mama ai. Ia peise lua sosoani, lua sunga lia wau, i le tātou baenga e lua, whaamule mole, ni ia le ri. O le afi mama ai. O le ua, tasi le Faatusa le, o le melen o tusa, o le afi mama ai tusa, speaks of his consuming, purifying. Yes. Power in the life of the believer. Tanta tonua. No winga ole nga ai pe ole ulea ole purifying. Ole whaamaina. Consuming. Whaamaina ma le purifying whaamaina whaumatiaina. Ia mea. So le malosi la le afi. Na te whaumatiaina ma vai e seina me ki tauna vese. O me whale tonu. Awa e pei a fwele ole tusi la Jeremia le lima foi besufa. Wa ole fetalai nga le atua ia Israel keni ona poia. E se foi faita. O foi lunga mo sina ia e fetalai male atua fiu mai ya. E makautia. E le ai a se si o Israel e ola masao li teni. E fiu mai ile atua. E pei foi la ona au naile na ki ngā i naile au na nei o mose. E sau mose ma ona fulinga ua. O pupula. O le mawhaila na pupula atu fo ia inu huia. Le ana whai inu. Awana i tue whetalai mai le atua i te warau whewhi. O le afi o mai la le atua mwhetalai mai. E a fio mai le mamalu atu atuale. E pei o le winga ngā o le winga nā pie tala noa na i le whaaumatia ina. Ma le whaamamaina. Ina ia Samuelu tangata talitonu. Ina ia tā pene pela o le tala nā pia ona whaimaia. Ia tusi nā lena u whaetui. O le tusi a Jeremia. Ina ia whapea ona wava ai tangata uma. Ina ia whapea ona whaimaia i le atua ia Jeremia. O te whai atu a upu. O te whai atu a upu i lo mutu. Mafi. O le melea leo o te nofo mo mau whau. Mai le atua o te whai atu upu i lo mutu mafi. E matautia whetalenga le atua. E whai fole nei nu uma whawhia te sungu ina lava i lato. Nei loa ina matautia o le atua. Ona a fio mai, o le ato le anganga paia. Ona awane nei whaasanga tawasa si le anganga paia. O le anganga paia, o le afi. Le mawhai, a fio mai le anganga paia, o le tala Iesu a whape. E whai upu le tangata i le i a teau, i upu le atua e whaamangaroin. E whai upu le anganga paia. Ia, ua tā lofa. Ia, le tūlafa. E le mawhai le whaamangaroin. E pela o se u foi le sosoani atu le vaenga na. Ia le malo, faso.
Fui pe isa. Maria fa so. Ni kusta le mama na tu Amen. Hallelujah. O le afi o lo Faatusa I le paia o le atua. That's right. Wa awina mai ai le nganga paia I lana whaamasinonga. E whaamamaina ai. E whaaola ina ai. Ia ma whaamau whailonga ina ai le tangata talitonu. Yeah. Peila ona whai maile ke nese le suruiva whai upelo fulfa. Ona whaatoto whaua I fole Iova I so toma makomoro. O le te io ma le afi. Mai a Iova mai le langi. Le anga o le whaamasinonga. O le e whaonga fo I le atua le afi. O lana whaamasinonga le le whai mai ai I. Mai ai le anganga pa I e whaia lana whaamasinonga. Ai afi o mai fo I le atua I le afi. Te lao na mo o le soto tolu vai po tolu po te mo se le vai atu le la au o le la au tala o la mu ai le fa mutia ai te wan tu yo ya ai fe tala I mai ai le atua le koli no mo se alu e mai le nu o le ata o le o Faatusa ngainga o le Faatusa o le tafa tolu o le atua mua o le la au o lo talanoa I a Iesu Keriso. O le afi o lo talanoa I le nganga paia. O le siu fofonga o lo talanoa I le atua le tama o lona siu fofonga le. So nga fei loa I a mose ma le tafa tolu o le atua I o mongo o remba. Ai le ialu I a kopito. Le foi la fei mai ai ia le e soto le suruiva fei upo e malu. O le mongo sinai poi. Wa pusa ato uma awana fio I foa Iova I le afi. That's right. Wa e foi ma asu e pei o le asu o se umu. Ua lulu teleina lava le maunga ato uma. Ai ina ua fio mai le nganga pa ia awa o le taimile o le tulafono. Inga ua fio mai Iova maboni mai le tulafono na fio mai le afi. Ele iai masese se ai kupito ngalat o I mai Israelu. Nga lata I le maunga, ona wa fio mai Iova e mai le tulafono. A o le whea ngai ngā fōu, o le fio mai o le nganga paia, o le afi fō, le whai mai ai, o le afi na vai ina I o la tōrunga whapei o se launo whaipa. A iei perfeta ngā mau ma le nuu, Palhaua Valley. Se tulo nga ngai loa e sai o le mamalu pa mai loa e sai a woia ue o le tangata la mutu le ang ai te lola sa war se rafi alu o le fata Faitau langa I fafo le malu I o mai ai le ofi a mai ai le maaola nga mai lola I le susu lo le ata o le fa mamaina le afi. Amen. Ele ngata ele o lo tala noa I le wha mau whailonga. That's right. Le afi le. Te lore te me baptiso ai o ele nganga pai. Ua wha mau whailonga ina oe. O oe o le nā seri a le atua. Ia ai o te le a le au keisiano ua whailonga I le mangu whi ai. Tā lo whai. Ai a vea le mta upu lea pia pia toi liu wai se tofa. Yes. Ma toi a fua se tai au. A whai e ese le tangata lea wha mbau whailonga ina oe. Ka lia Iesu Keriso e whai mali ima wha ola. O na sau leo le nganga pa i e wha mbau whailonga ina oe. E a vea oe maana mea tō tino. Wa lata le toi e fio mai o le ali. Tato mai le vai ngalo na tolu. O le Faatusa o le nganga pa ia. O lo Faatusa I le matangi. Po le manaba. Po le wind and breath. E te maua le ngalue ngai lua fai upu e lua. E te maua le Ioane tolu fai upu e malu. O le Isaia e fastful fai upu e fitu. Eskielu e tolu fitu fai upu e iba e ores fulu. Ia malke nese le tolu fai upu e malu. Ia o le Faatusa lon tolu ngā ilua sunga lidi awa o wha mole o le matangi. Ia se lua popo e tusa ma le tātou tau pulea fiafi Fuimaono.
Yeah. Hallelujah. Hallelujah. Pero tātou vava ai ia o tātou mai matangia pero e tāua e Telea ia o pui whaina wha o le matangia pero ne whai mai o le breath tu sa le mānawa tu sa e ai vava ai le tu sa le ngā ruenga me vai fwini so tu singa o tāua mai na mānawa le atua tu so ile e upu whaele ni ai upu whaele ni tāua mai ai o le spirit o le breath ta o le wind tu sa umawinga o tamai tu si eleni ile ngana eleni tu sa umafoi upuia ale o le nganga ia tatu va ai foi la ia o i te mi e manava mai le tua i ona tangata te la mona foi la le manava mai o le tua i le tangata le manava mai foi la le tua tangata pe ona tatu va ai pe ona tatu i loa na te manava mai le manava ola o le manava na te ola ia pe ona tatu va ai tu Faitau ia When you to sing all tato vava ai e faali mai le tua i tono le anga pa ele ngai o le anga pa e ala ile matani e po le mana va foi o le tua pereta o le mana va ola na mai le tua le mana va ola e ola e tanga to solo le ngai o le anga pa ile tangata Pero tato vai ole a mai ole mana va e ole tangata amen ia o se fa so na mo tato ni ele tua Sooalo be MANAI le fa so a ia Fuimaono e pei foi le ole matangi ma mana va no mana tua le ore pe na sa no mai Fuimaono mana tua no mo foi tangata amen ia ona fa to lo tangata la le sio e mila au fo si le ia manava lo ile tua ia le manava ola le pensa no Fuimaono manava yo no ponga iso ia na tu le lungo bota o li tino mai tanga e pe vole le winga la tanga e pe vole nai me vai pietala no ile lo lotto na ti ai manna malo siole ole ngang ia toi fa fusia mai ai e mana tu foi te mana tu ai ia tala i mamango ala ia esque e le taimia na fetala ile tu mal au matam tangi fa matam tangi mal au le tu matam tangi e fa sei ma ngava kuia ma ngava kuia ia tangata fasia it's awesome it's amazing ole me na ta te ilo ai le matau ti o le ngai oi ma le ngā lue mai le nganga pa ia pe o le nganga pa ina whatino ina mea umaya i le malosi o le mana ia le na o le tala le tusi mai ia na tutui fo mo se Autu sinto tira o kiri o mo lo wa vala au le tua matamatangi e Faatusa i ole o le nganga pa ia ngā nawa le ola o mai la ia tatou wola ai le fai na maua i tatou le mana vanga mea le nganga pa ia ma soasoni e le nganga pa ia tatou whiwhiringa taun fai o tatou wola ai mea taun tatou wola mea tatou te fai ona ua mana wa mai le nganga pa ia ua tonu nelo tatou fai tatou salvali i le alo tonu e tau infina ngalo i le atua la le o peo tu whaasar toi pe la pe wala e sila fia o ole pe ole fole va pe na le ilo e se si ole alo tangi le tatu Faitau ai da upule ya i ko tau ne fa Iesu ma ona tutupu o iwi le manava tulo ole tina pe amaitanga e fa pe na winga fa pe na le winga o le nganga pa ia ma le manava atu le ola lea i le ilo e sisi ni mena sa o mataki e matua o le ilo foi pe va fea na tupu mele tu tono pe tala no mai le tu spai e pe la sia uso son e tu nai i ele tu malo pa tai ele un tan ile me Autu o le matangi o lo Faatusa ile o yo le nganga pa ia o lo Faatusa ile matangi pe volana tala no ai Iesu yani ko temo puso o le mana baola ale atua pe la tato falu ngolu pole tu le tai
wa polingo le tua ole ola ilona mana fa winda e pe ona fa mafa fa monia mai ile moni ole ba ia ole nganga paia ai olana fa tinonga olana ngaluenga e mafai ona tatou ba ia e ansin le nganga paia ai tatou te loa ilana ngaluenga e ala le mana ba ola le wa tatou yai tatou moa pe voilan fai mai le sei le fast food fai bafitu e mangu le mutia e to unu le funga awa o le manama aioma ua hangi mai ai ia pe voilan e nga wenga le lua pe upe lua lunga an fa po se i mai le o le talili mai le langi pe se i o le matangi ua hangi tele mai ua tumu ai le fale sa la tonu nofo ai ata to vol vanga no na rua o la vanga no na fa e faatusa i le sau e te maua le salamo se lau tolu fai mo o le tolu o le osea sful fa fai upe lima o le esoto sfuluono fai upe sful malfa ia pe se lua fa popo lua sunga le di au ia li au o le faatusa i le sau o lo tala noa o le sau e sau le file mu o le po e whaafowina ai le tangata whaafowina ai le mutia o seleina e whaapena le ngā luenga whaafowina le nganga paia e to tonu o le tangata whaolaina o le tangata telitonu e peila o na whai mai eile o sea le asul whaafai upe lima e a bea au masau ya Israelu e funga mai o ia e pei o le Susana e so solo na e pei o le panona ia marsalamo le suluono fai pasu malfa wa e fo i le sau sa toto fa auta o le fonga ele ua yaini mea iti la poto o le manai lea e la haiti e pei o le suatoa i lunga o le ele o le tasi leo ata inga wa mai le manai ele tu ua sao i lunga o le lau ele se mea palapala e tu ua iai le manai e nga avea le sau e fai ma ufi te se ufi lau wa ufi tia ai lunga ai leo ele o nga mai leo le manai wa fa nofo i lunga pe tia i lunga o le sau o le fai mea o le ata o le fai mea le o le atu e le whangaina se i tulo tātou ne mea pale to ai le ata le maua lunga o le sila whanga le atua i le tangata soifua e pei o luna nu e le ama ia le mana i ka palasi lunga o le ele whapea mai e whaitalia o tu ai ngau fofi le atua i le sau o ngā mai lola i ele o le mana i whata tia i lunga o le sau o le ata lea o le nganga pa ia tātou tea e te lele iai mātou te manu iai te a e tali tonu ma whātua tua i ante le vanga nuna e sa so soni ulale le sunga te ia te sole mtau te lele alo faule atu sole ole si mele o te fia ile vaenga le ile si winga le nganga o le sa o te mana tua le tala fole ya kitiona mataulia e ana ole mana o mia foi kitiona mataulia na avele le fufu mamo le fa oi lo kitiona ile atua le atua to fonga e kitiona ya pe au mai la mu le la ave fa e loa inga e mai la to fonga ave sa e mana o mia e kitiona le malo si anga mai le nang pia there's the picture from e mana o mia le sau le pena sau noai i lunga fufu mamo le ke lo nga a toa inga established ai a koa inga kava a koa inga me uma amen ya taftoru le to ai la o pena ya wo kitiona tau amen pe la so so ya tu na ulale Faatusa i ele nganga paia. It's really nice. Lona lima, o lo faatusa i le suau, oyo.
E te maua le isa e ono tasi fai mua lua konito mua fai upe lufu tasi te o no me tolu fai upe lufu fa o le luka e fa fai upe suma le balu ngā luenga sifuru fai upe tolu suma le balu salamo e lufu tolu fai upe lima mua le Ioane lua fai upe lua sifuru ma le fai upe lua sifuru ma le fitu ia pe se lua fa popo ile vaenga lelo na lima ia toe lo le lua ia se fa uma le si vai so i lau sa na fai so si na ai ni al vaenga le oio e tau tele le oio oh yes ona ole tala no le oio he speaks of his power to anoint for service yeah ole tau ai ole swau oh yes leanga ole fa ale ile nganga pa ia ole tau na ale ai ile swau ia fai maku warme tato vai fo ile Samaria le fasia o Samaria le tau mo tanga fasia o ile alu tapena alu saunia tangata eru malanga swau ole ata ole fau unga le ala batu lunga tangata le amen esel manaia lale ta su e tu le vai ngal matautia ole malusi anga male mana nga fa to ino nga venga le nga Paia mo i tatou ai fofo i tatou manuanga so ni mai te tatou pe tatou vai e fa malusia mai i tatou e pe la le winga na ole oio lato ia tatou vai fo swa ule sona fa mai ngal swa o foi tau ava tu swa ka mo e mo dunga mai e ko aua mai mo swa vai ma ka fer tamale mal kamala le mamo mal tamako manga ya swa yes e pe la ta uanga oio ole fa uma nang Paia amen normal without that oil without the Holy Spirit amen e fai fuasia ka komea na na uia ngang Paia tono sa minga tapo ina ia tatu fa'u ina le mana yes ya o so sana tu nga ia le tatu tele mo vai se au fa nga de lo so o fiu ka fiu ira o mapa ia sia sola que vai lo fa nga so ko ko le ala vinga fa nga i so nga po le a fo se mang o fero e mo so e no Faitau de ferreira tuaia e vai e o perfect ang fa o Samuelu ia tupu na o fa o tupu fa o perfect o no na seria le tu na fa o il Sooalo pe o ne va ai o va fa le va ai fui tu sa pese mark ku sa le mark le o tu ele tu ile tangata o ia filia tato va ai foi la tu sa o va ai Sooalo pese tu sa e tangolo se si tu se Sooalo i lunga tangata tu sa wa set apart ku sa lo va mai a mai o e mai no telo fa nga o e tu sala o va ela ia tu sa ole nga Paia ole Sooalo le o fa o Sooalo i nai i tato va ela tu sala wa sa ole tu ma a mai le nga Paia tu sa ole fa mai e fa o i nai tato per tato tal no e si vai te mia on anointing ele se mana but it sets you apart to say positions you to where you need to be tato va ela ile fa ngano o le tu salo fa o ile position e te tula ia ele ngata la o fa wino ile position te tula ia wa fa ngai fo le ule ina ia fa manai nai oi ele ngata fa manai nai oi ai fa ngana nai fo oi ina ia tala ile tala le ia te lela te tau o le Sooalo awa o le Sooalo o le nganga Paia le nga te positioninga oi fa tula ia oi na te fa manaina oi and most of all na te fa ngana oi ia fa vele tua amen yo mai ia tavita ele o lo lima ile that's it was set up tamale o yo le tupo Israel yes that's right te fale tonu ale lenga wa uma ona fa wina that's right o le Sooalo o lo tala noa ia pelanga e tala no sa ia Fuimaono
Tātou te mata le whengai ngatua I whaawina I perfecta. Whaawina I o staulanga, o tupu, o tō whinga. Ua appointed mō lona tō whinga. E whaahu la peila ua paa mau paa I longa ina. That's right. E ala I le suau, o le ata lea o le nganga paia. That's right. O le suau o lo tautala e winga I le whaapaia ina. Awesome. O lo tala noa I le malosi wha le natura o le whaau unga le nganga paia. O ana ngā luenga whaamisiona maona ao whaamalolo. Pe leon whai mei I le salamure anta vita e lufu tolu veo pue lima. Awa ue whaawina lo ulu le suau. Ma ua tau masua la ui. Tau pou e to se fulu. La ese ona ele a vea le suau weisi. Na ave la mepa. Na ave umana tau la mepa. Ale ese ngal to lima. O lesi to lima no ma le suau. Lesi to lima. Ele se suau. That's right. Na ole le fale o loa. Le fata wina le nganga. Le ata le o lo talia ina o Iesu Keriso e pai mali ma whaola. O le mea lofa fua le nganga paia. Le anga whai mai I ona so. Aua tau te tuua Yerusalema se I o tau maua. Le mea lofa le mai lo tama. E so soani I ante oi pe te lu mole ngā luenga. E te le I o le tāua. Amen. Yeah, for easy work. People from Ioasua was on a side. Yeah, I tato o mai langaro na ono. Olo Faatusa I le lupe. Amen. E te maua I le. Ma te I ono fe po suma le ono. Ma reko mua fe po sfulu. O le luka e toru fe po lua. Ma le Ioane mua fe po toru suma lua. O le lupe. O le Faatusa. Leo le nganga paia le lupe o lo whaonga ina e whaailo mai aile mama o le la le lei o le anga malu ma le file mu o nā tura ma winga ia o le nganga paia le foi fa mai le nganga paia aua tu te oile tus paia aua tu te faso e sa le fati ngai le nganga paia inga ia le anga e toa file mu le nganga ele o so vale le ngā paia. Ele mita vale foi. Ai alua o ia I lona file mu. E longo fia le tangata o lo iai le ngā paia. E toa, bebe vesia, ai toa le tangata wana talia Iesu Keriso e whai mali ma whaola. Ono lo iai le ngā paia. O lo tala noa mai whaalinga o ia fea evangelia e fa Mateo ma reko luka ma Ioane I le papisonga leo Iesu Keriso. Yes. Ai o lo ata ngia mai ai le lupe o le ata lea o le nganga paia. Ai mata fo inga o le fo I ata ngia mai ai le tafa tolu lea o le atua. O Iesu Keriso le tonu o le vai o ritana. O le ata o le lupe, o le ata lea o le nganga paia, ma le siu fofonga. Pa mai tala tus paia ina wapio mai le lupe, ma nofo I lunga o Iesu Keriso. O na wha o longoina leo le siu fonga, o lo watali pele le na. O te fia I ante ia. Ia pe ise lua, po walau wa ye tatu. O winga na pe ola le singa to mai Paia to ai ia na nelo fa ma wa na ia ai pe le o se o le ata fo o le atua pe ye uma na vai ngai amen ata o le atua o le file mo yes e pe o le na po ia o ata uma la yo le man lupe ata uma nga Yesu ai Faitau fo I ten tala I ia e te utale I sei pe te ina o ie pi o le mamu e se long le tangi le pe o vinga na e whai o mai e ata fo I o le mamu o e le o ia ki mangu o ka o mai whapea au a vele lupe ono lupe I ono winga ia e tento tenta
ia na winga umanga e pela au toi manga tua la va pela utala ile lupe fone falele no Yes. Yeah. wa ya fo I winga na la inga ya mata le fa lu fa tolu falele ia e pe fo lo le ata le nganga Paia ai la te fore tu mai fo ia la ia tato ia o le wa mai le tua ia tato te a ue ma faia lo na filangalo ina ia o ata yo le nganga Paia na ia tato mau matalia lo na nganga Paia fa ti no ila na ngawenga I no lang ai ele te me fa le tu mai ma tu lo a se lo lupe la tu ma sa lo I langi ma lo le fa ma o foi la na tu ta fa ia penali o le vinga la malo por paso se me sa so mai faso a so ya lo le se la velta le ya no a o te taua ka mai na fa alu lupe a te sa alu lupe sa malau la me le to fa alu lo la ile lupe ele to sa de lupe a alu le lupe a to fa ai mai la ile fenga fo a fa me o papati suina Iesu a to sa de lupe a yes le lupe na alu leva alu fenga ko ai vai me fenga fo vai fa me o sa le lupe o sa kwa le lupe sa no oi it's a symbol of new creation o le amata fo o Iesu o le amata fo he is our new creation o le maliu fo matoto Iesu that was a beginning of a new era new creation new kingdom and this man o tawa na lo le nga pa to sa le nga pa to points mai ile tana ta pa online na yes te la na ngai le o sa fa lele mai kai me ono ia te sanga e foto ato e va ia le sawa au sa la lunga le pe tu lungo Iesu ke pena mau nofo lungo Iesu ke viselu o leva fa lele so ese faola Faitau ma fu anga le na sa we Iesu ta pena le tangata le anga o le la alu ai fio mai la le nganga Paia a fio mai le nganga Paia ua ta pena ta ua e u fale ia le nganga Paia fai mono na no fonga pa tainga le no po fie men se solo ile lu ai na fato no le lu wa yai le tangata le wo to to no le bai o ie te tau na no fo ile ai me sound le tu me sound ia no sa nga ngo fo lo le lu pe sound no bai lo le tu hey man ia yo le tala le no fia tu le lupe a se tu ai tangata tamotua ia ai ke halu Iesu ke misu ai a fio mai la le ata le o le nganga Paia ata le a bea oe matangata e fa u fale ye le lupe le o le ata o le nganga Paia e te fi le mo le tatou te ata mai e pei o le ngata ai tatou te fi le mo e pei o le lupe tatou me danga mo buri o le fa ai longa o le afoia o le Faatusa o le nganga Paia o le fa mau fa longa ina te sio e te mau le Efeso sfuru valu fe po sutolu ia Efeso e fa fe po tolu sfuru lua konito mua lu fulua o le lua Timoteo e lua fe u pe sumaliva ia pe se lua so ni tatou Faatusa muli lea ia tau fo mal tatou taimi pa muli lava manai pe o le ua e tala noa le fa mau fa ilonga le pe e tala noa I le ownership speaks of his ownership of the believer e pe te tala fo ile le fa mau fa ilonga I le umia ina ta fa tua o le fa mau fa ilonga le awa paula o le e pe fo ile o meio o le ala fa I longa I nei tatu pe fo sa no Fuimaono lila e fa wina lo le suau
ia wa ilonga i ngā tangata wa whaamau whailonga tangata Yes. I le suau le Yeah. e peila leu toe mo atu langa le tano mai o Fuimaono le la mane toe wha ato I sau wha popo I le maenga lea e pei o le whaamau whailonga na le tano I le ownership lea ina I wha peo na tatu loa ia le o tatu umia pe le o laua e lau a mai e le ngang Paia ia joe ia o le mea e te tau ona e whaitete iai ma whaapaia oe ma e loa o le mea a mai le atua ia joe e te o lai mai ngalu ai mai whaifiri ngalo le atua o le ame uwala au mai le atua ia joe o me tonu ai whaunga I mai ai ne ia ua mai moe o lau lala mea o le nganga Paia le u fwai mai le atua le ngalo ana swani lea pero po Iesu te alu alo mai le swani lea Paia e pera o sia uso sa le tu na Ulale o tatu le tu mai le tua Sam is so soni mo whailonga Whailonga ia tusa ma te o Faitau na meso ia loa tusa lau ma whaimola nina tātou I le atua we have been sealed by the Holy Spirit yes this the greatest seal that anyone can have is to be sealed, to be stamped. Mauti no o oia o le alo le atali o le afine o le atua. E maulot whamawhailonga le atua I lunga tangata. Man, this is his inheritance. Tusa o lo tama o Iesu ke o lo tama. Amen. O lo whaolo Iesu ke viso everything is yours. Hallelujah. Mora ba I le whaiau. Ia lo toe mane wale o e moa manatu foi le mai le anga Paia. Ona o te manatua le tūlanga o le melo wha mo whailonga. O te manatua Samoa tal na wa e fai I tatu foi me whawhanga pea e whailonga le leia e lo ai a pia se whate te mo koida. Ia. O le mama I vai o le moa. Ia tui le wai ia fai le talinga se tu lau le whafonga mai mama ia. Tunu. Ia e pe o le winga na e whaamau whailonga. O le mea tō tino le pero tana to ownership o le mea tō tino le a Iosua. O le mea tō tino le a Fuimaono. O le morea o le mea tō auro lea. E pe fo le tue sesone tue langa o le whaamau whailonga. E whapenala le ato le anganga Paia. Wa umana sio tato. Whaamau whailonga tato le anganga Paia. Ina ia uni tato toi. Esai? E pe la sau te whapopatu. I hele tu whaftai whasoa le fia. So lo tala noa pila na lua sa noa. O lo tala noa I le whaamau whailonga ina. O se whaamau whailonga e whailoa mai ai o se mea ua tātou umia ina sauloto. O whaamaunia ma ua malutia le lei. O lo whailo mai ai le ngā luenga le nganga Paia. Ua whaamaunia ai o I tātou o mea tō tino a le atua. O lana pule anga I lunga ia te I tātou. Ma lo tātou saolo tonga ua ia te ia. Ilan famele fesole mo fe pesuma to iai foi o to ia te ia. Ina ua o to whaalongo longo I le upu o le mea moni. O le tala le leilea. O lo o tau o la tanga, ua o tau whaatua ia te ia ona, whaamau whailonga ina ai lea o tau ele nganga Paia, o le na fola mai. Pei launa tā ua, so ala fo inesi Faatusa, ia e masani ai tātou sa mo ia tātou mea whanga. E se atu loe, tate vai atu loe le whanganga puai, e se lea le whailonga, ia turi lo. Ona ea, e le te tau one I, e se fo I le mea leo whailonga, e nofo ai. Whapena uma o e ma. Whai te mana o e talia Iesu ke viso e whai mali e ma whaola, o le nganga Paia la, ua whai ma whailonga, ia te oe ma. E whaamau whailonga inai oe ma. O oe o le antali o le atua o I mātou o le whanau a le atua. E whiwala sa tani e tau mawhai le peti le anga o umonga sio. Ai Faitau le tala Tusi Paia, whato a whaamau whailonga tangata o le manu whe ai ina ua abel si tianga. A o le taimele nei,
O le taimi te talia Iesu Keriso e whai mali'i ma whaola. O le taimi fore na ua tu wai le stamp. Po le wha mau wha I lunga o le anganga pa ia. I lunga ia te oe ma. Ua aveai oe ma o mea tō tino le. Na a oe foi lama. Tā te sao I le ola e wha mau. Le anga e sila mai le atua I lana mea wha mau wha I lunga. O le toto Iesu Keriso. Na sio lai. E le anganga pa ia. Bi ia le atua. A whai te fia. Mana o e talia Iesu Keriso. Ona e te mana o e fia sao o I le ola e wha mau. E le ai asi se awala tātou te sao I le ola e wha mau. Pauale awala o le tātou talia o Iesu Keriso e whai maua li'i mau whaola. O le tau o lo whātua ma lo talitanunga lea. O ia e mamā ia tātou anga sala uma. O ia fo o le tātou awala I le ola e whaamapau. O lona toto e ala I lana nganga pa ia whaamau whailunga I nai o e ma. Tusi le o lo sua whai le tusi le ola. Ai sea. Langa o umona whaamau whailunga ina o o le atali, o le atua, o le awhine o le atua. E lea ia se awana tātou te sawa I le ola e whaapa. Mana e talia Iesu Keriso e whai mali I whaola, mātou fia e whai te talo. Ai whai tai mai upo nei te talo, uma le te talo, ua tu sia fo I lo ngoa I le tusi o le ola. Tātou wifo ma te talo. Paftai tele a Iesu I lau upu le nei e fiafi. Wa o ilo ai. O a ua le tangata anga sala. Ai te tala atu loto I a te oi Iesu. O te whai ai oe mo ua li'i mo u whaola. Paftai tele Iesu I lo taliaina o a. Ma whaamangaloina uanga sala umalama. Ma avea ai o au. O se tasi o lau au ainga I le lani. Whaafteitele Iesu. Bi ia lama oe. Amene ma amene. Nganga pa iae wai whaafonga. I le ua whaia le te talo, talia ai oi Iesu Keriso e whai mali I ma whaola. Amen. Nanga pa iae, o e lava e malosi ai I mātou whamanuia I ante ia, whamalolo I ante ia, whaali I ante ia I o awala lasi ma le mata ngokie, lou le lei mo lou matautia nganga pa iae. Whamanuia I ante I lātou na talia ina o Iesu Keriso, e whai mali I ma whaola le lātou soifua o lo mātou awala le I le ola e whaamau. Ono o Iesu, amene ma amene. Tolua awala e te whaia e na mātou whaia foi. Mua o le Faitau wina o le awhionga Paia. O lo Faitau le tusu Paia, o le tala noa mai leo le anganga Paia. Ia te oe ma whaamatala ma ia te oe, ma whaamala malama ia te oe. Winga wana awhionga. Lua, ta talo, o lo tala noa sa o alea I le atua. Lo tala noa ma whaailoa ia te ia mana onga nai te nofo ma oe. Faatau lo tama, o ia e tali mai ia te oe, Iona awala, tātou te le mai loa. Tolu tango e tau Iesu Keriso. O le tangata na te whaolaina pe na te tauina Iesu Keriso, ma whaolaina le nganga. O ia e tau ele tuspa ia o le tangata e poto. Ai maua lala me alofa, na te maua le pale oli, ei, o I lātou uma. Lātou te maua lea nganga mo Iesu malona malo. Fa, a whai o tau sa ili se me te lotu ia. Ia vai se kālesia o lata ane o loa o wina ile upu. Vai a ngai nai lana upu. Anu e lotu iai, o le nā fwoi whawhenga inga. E so ani lo tu fale ngang o lo tanto ia le tino e pe ona e ola le tino pa pena fo ile wola fale ngang e ala so ani atu ana au I lo wolanga tau mo fai mo ia mo lona malo ia sa mo le tanto fa so na ne pia ia pe se lua
so soani pe fa umalo tatou ne ia le ali ia fai foi o e ko meni mal nei fiapi ia fa tele ai sheina fo yo le tatou tau por le tatou fa soa ma tu stalo ia fa ia tele ale tua famia foi le tua le uso ia mai awale fa foina nei ala leo ai mai se foi le momolina o le nei au nanga awala ba ia molona malo le tua molona malo talo ia famia tele ale tua Samoa ia na tatou au nanga nei fiapi le afu se leo so ona la si ia ta malulu atu o lo matu tala noa tula e tusa male a fionga ale tua ia Sooalo sa mia statu talo fai nai tatou maftanga nei fiafi fa mole tatou ifo matalo ro matu te mai o le langi fa tele lama fa tele nganga pa ie au mai matou le nei fiafi o fai wina fo ile tua le proklama e pe ona fenga yai matou le nei po fa tele lava nganga pa ia wasa e mafuta ina e ngata ile fa taila mo fionga le atua fa so atu ile atunu o aise na fa longo ila o fionga nei po ma be ma me fia ilo na loto ma to ti talo nei fiafi fa manui atu anganga pa ia fa manui atu le atua ia te ia malona loto ile nei po anga le lei fa mi so se tanga to fia e nei po kalama e fai mana wo ma mai ilona fina ngalo malona loto e atua ma to ti talo ia ia lo manuia maluanga le lei malu file mu se sila ia yo fofonga I lunga ia te ia ma taita ina o ia ma leo ina lona soifua ma lei famia le tua saunia I mato uma e aia se si me ta pena ai o mato olanga I le langi ma leola I whaavavau a wa ora upo e whaamasino I le aso ma tu te tua I luma lo me fo whaamasino lei le tua whaamnuia le te tai le matou po kalama family fo ia I matou uma le nei po ia ia lo wanga le lei anga lei ba family le tu stein fo la matou ta api ma malo lo le nei fiapi ia anga le mai la ufio family le lo ina se mia I matou uma I nei po ngata fo lo nei vai aso sabalinga la fana la singa ese leo ma pui so se ala so se me la matou talo le ia tu mo mai lunga I matou uma le lofa tu no o le tu lo matou tama ma le alofa sisiri eso Iesu Keriso lo matu ali ma lo matu faola ma futa ina pe matu e lua nganga pa ia nei maso malama o I whavau lava amen ia le atua ia soifua mai manuia tofa soifua Samoa